çekeceğiz. Yeni bir üyemiz var. Görmez istedi, kanalımıza yeni katıldı. Kanalımızın adı değişti. Muhteşem 4'lü oldu. Abone olmayı unutmayın. Adımı sormak istiyorsanız Kaan Akçe. Evet arkadaşlar, başlıyoruz videoya. Granny'e girdik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Granny'nin açılmasını size göstermek için direkt başlamak gerek. Küçük bir sorun yaşadık zaten. Oyuna girmek. 3. bölümü giriyoruz. atamadık şimdi. 3. bölümü atmakta bir zorluk yaşadık. Kusura bakmayın, 3. bölümü atamayacağız. Ama silah şimdi direkt yani buradan direkt yapacağız. Arkadaşlar Granny'nin ayıcını almaya çalışıp 5 liraya koymaya çalışacağız. Orada da silindirine çıkmaya çalışacağız. Yapmaya çalışacağız mı onu bilmiyoruz. İnşallah yaparız onu. Çocuk babasını yabanacak. Arkadaşlar evet, başlıyoruz. Karanlık değil mi? Karanlık mı değil mi? Açmadım. Babayım burada. Gideceğiz. Arkadaşlar bir misafirimiz var. Fırat'ın kardeşi. Daha küçücük. Gülüyor arkadaşlar. Bizim videoyu çekmemize gülüyor. Granny gelmeyecek mi? O gelmiş bile. Burası. Arkadaşlar şu anda eğilip duracağım. Direnin nerede olduğunu göremedim. Neymen nereye doğru gitti? Bakmıyordum ki. Ya nereye gittiyse gitti, boş ver. Arkadaşlar gördüğünüz gibi filan kapıdası. Çabuk kaç. Kapıyı kapat. Eğilsene. Arkadaşlar eğilemedi bir türlü arkadaşımız. Neymar arkasını buldum Sinan. Ciddi olamaz. Abi sen önceki bölümde niye bulamadın? Arkadaşlar aynı şeyleri yapıyoruz gibi gelebiliriz ama aynı şeyleri yapmıyoruz. Dikkatli ol arkadaşlar, ses çıkarmayınız. Burada ses çıkar. Arabanın kapısı kırık olduğu için ses çıkarıyor. Anahtar çıktı sıra. O oyuncak evinin Kabloyu anahtarı. bıraktın mı? Kabloyu bıraktın mı? Oyuncak evinin anahtarı arkadaşlar onların. Öyle mi? Evet, oyuncak evinin anahtarı. Bir şey çıktı. Herhalde o şey ya, bir bak. Baksana ileri. Arabanın içine girip bak. Niye atıyorsun ya? Salak ya. Oğlum ne yapayım? Bak orada bir şey vardı bak. Silah şey. Silah seni buldum. Sadece önü... Arkadaşlar bu bölümde silah yapabiliriz. Gerçekten değişik bir şey olacak ama kusura bakmayın. Granny geldi. Yanımda. Şu an yanımızda. Evet arkadaşlar. Çıkmaya hiç çalışmayı düşünmüyoruz. Çıkarsak bizi dırş yapar. Yani öldür Deyat gibi. Öyle alamazsın salak. Çıkıp alıyorum. Hayır biraz bekle. Korkuyorsun. Anam, Eres. Geldi arkadaşlar, yine geldi. Bizi buradan göremez
Ah gel çek. Peki ya biraz daha yaklaşsaydı görürdü. Yok görmüyorum. Ha doğru ya eğilemiyordu. Eğilemiyor arkadaşlar. Sadece yatakta görüp eğilebiliyor. Onda da yatıyor zaten. Şey bizi görünce yatağın altına girince eğiliyor. Bekle Kapan bekle kurdu. hala duruyor. Silah tetiğini de bulduk. Tek ön bölüm Kapan kaldı. kurdu. Arkadaşlar silahın her kısmını bulduk yani. Sadece bir ne diyeyim size gövde kısmı kaldı yani. Namlusu gibi bir şey kaldı. Ama ağzım ne kaldıydı? Ama o normal bir namlu. Ya ne yaptın? Ne yaptın? Bas çabuk bas. Hadi kaç. Git Tamam Arabaya girsene. Arabaya gir. Heh, kır babayın malı. Hayır. Büyük annenin malı. Büyük annenin malı bu. Babanın malı değil. Şu ana gelmedi değil mi? Çıkıp şaşırtıp gidebilirim. Hayır. Hayır. Ben onu kaç defa yaptım ya? Biliyoruz ama yapma. Sonra da dış yaparsana. Yapamadık ya. Yapamadık. Biz 2 defa yaptık o var. Önceki bölümlerde yaptık biz bu hareketi ama yani. Bir kere biz zorlandım tam arkamda bir bastım gaza. Korkanlar var onun Tamam, için sessiz olun yapmıyorlardır. be. Gelmiyor abi ya. Gidelim. Hayır gelecek kapan sesi. Kapanın orada kapanın yanında duruyor şu an. Hadi tamam git. Çık. Korkak oynama. Go. Korkak oynama lan mal. Kilitle onu kilitle. Anahtar değil mi? Hayır o arabanın anahtarı değil arkadaşlar. O evin anahtarı. Şu oyuncak ev vardı ya. Ama yine de biz her Orada yeri bir- deneyelim. Şuraya git kilitle onu kilitle. Hayır bir tane dur. Şöyle bir yer vardı ya hani ne diyeyim size evet bahçe küçük bir bahçe fazladan bir bahçe mutfakta cam var. Aynı mutfaktaki pencerenin diğer kısmı. Ya kilitleyince ne olacak? Green'in orada niye? Gidiyorum. Git oğlum bunu. Git. Arkadaş şuradan kolay yerden çıkabiliyorsun. Bak şuraya git. Şuraya git de orada değil. Şuraya git. Kır babam kır. Oğlum gelmedi. Geldi hemen geldi. Dur hemen kaçayım. Kaç olmamız arkadaşlar? Kaç olmamız arkadaşlar? Yaptım hadi. Ne dedi ya? Hayır. Arkadaşlar kapıyı açabilirdik. Kaç olmamız lazım? Ben şurada. Aha çabuk. Ne yapıyor? Açamadım. Sıkıntı attı. Tamam oğlum. Aynen arkadaşlar. Hem de buranın içindeki hani kırmızı bir şey var ya onu da buldum. Ben şurada. Aynen orada da. Çark. Onun adı arkadaş. Onların adı çark arkadaşlar. Çarkı koyun. 3 tane çarkı bulup orada bir anahtar var. En son kapıyı açıyoruz o anahtarla. Gelmiyor çık. Arkadaşlar gelecek. Bismillah. Şu anahtarı aç. Açsana kardeşim. Aç şimdi saklan abi. Önce kimin anahtarını aç. Ne? Önce kimin anahtarını aç. Açabilir miyim? Geliyor. Gördüğünüz gibi gerçekten. Geldi. Geldi gördüğünüz gibi. Gitti. Şuraya anahtarı açtıydım. Niye açtın? Ona geldi de göremedim. Git ya üstümüzü değiştiriyoruz sapık. Her zaman mı değiştirdin? Evet her zaman kirleniyor çamura düşürür. Ne dedi lan bu? Hadi çıkmayın. Oğlum oyuncak bebeğini alsana bakalım. Arkadaşlar çıkmayın. Biz onun bölümünü çektik. Benim bölümüm olacak. Gördüm bunu. Kapan koy. Anam ne biliyor ya oyuncak bebeğini. Kaan korktu. Hayır. Oyuncak bebeği ya. Oğlum kapan koyuyor şimdi. Çık ya çık. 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 Arkadaşlar burayı açtık. Önceden açamıyorduk. Ya niye açmıyorsun? Anam, babam, teyzem, halam, amcam, dayım. Ninem, teyzem. Teyze git ya.
Yavrumuzu, anam babam, teyzem halam, dünya ahiret bacısı, git buradan. Sürekli gelip duruyor. Vallahi arkadaşlar. Sen de oraya sana vurdum. Hayır, telefonum size ilk var orayı. Oradan gidiyor arkadaşlar. Ana o zaman şuradan geçelim. Bak şurada ip yok. Oradan geçelim. Geçim. Hiç eve git. Sen ne yapıyorsun? Burayı kezdin zaten. Anam. Orada zaten kimsin? Şaşırt. Hoş geldiniz Sofya. Biz çok görmedik seni görmedik. Vallahi görmedi. Şansa bak. İnanıyor musun? Görmediğini. Şansı böyle. Arkadaşlar bir eve girdi. Sonra Sen kaçar. şey öyle. Ya gitsene kardeşim. İkide bir geliyor. Sen niye üstüme değiştiriyorum? Niye git buradan? Ben biraz yavaş bir insanım. Yani ondan dolayı üstümü çok yavaş değiştiriyorum. 20 dakikada bir gel. Hatta onda da gelme. Belki 6 saatte bir değiştiriyorum üstümü. 6 saatte bir kere üstü değiştiriyorum. Şuraya girsene abi. Oğlum içeride bir tane çarpıcılık var. Çaklamıyor. Bu ne işte? Tamam çark ne işe yarıyor? Şimdi içine koyuyorsun. Koyunca ne oldu? İyi değil. Bir tane çarpı koyuyoruz. Koyduk. Bir tane daha koyuyorsun. Şuradan bir şey açılıyor. Anahtar var orada. Ama açıyoruz. Anahtar nereye? Buraya saklan. Buraya kapının arası böyle. Kapıyı kesiyor ya Granny. Kapının arası. Çünkü açıyorsun. Her istediğini. Şunu açsana bir çok merak ettim. Hayır yani iyi. Aaa tıra. Granny'nin bizi öldürmesi için 10 fırın ekmek yemesi gerekiyor. Demeyeceğim çünkü hep öldürüyor. Çünkü çok kötü. Ya Birinci gün ölmedik. Birinci gün değil mi? Ölmedik herhalde. Ölmedik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir de burada oyuncak bebeği var. Oraya gideceğiz şimdi Granny. Bir dakika burada bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra geri gideceğim. Çünkü orada bir şey gördüm. O sesini duyup gelir. Çıkıyorum kan. Çıkma abi. Çünkü gelecek. 2 dakika ya da 3 dakika beklememiz var. Ya hayır 20 saniye ya da... Ben çıkıyorum. Çık. Korkmaya ne gerek var? Gerçekten. Ama yine de birazcık korkuyoruz bazen. Evet. Arkadaşlar yine düşürdük. Oyuncak bebeği burada biliyorsunuzdur. Eğilmiyor arkadaşlar. Ölüyorduk. Arkadaşlar misafirimiz konuşmayı daha sökemedi. Daha bebek 2 yaşında. Ondan dolayı bu sesleri biz yapmıyoruz. Arkadaşlar şu anda aşağıya gidiyor, ben hemen kaçacağım. Misafir var. Ayağa kalkıyor. Yani bu sesleri biz çıkarmıyoruz kesinlikle. Çocuk konuşmayı daha bilemediği için. Bize gülüyor. Takılmana gerek yok, hemen Neden mi sen çıkarmıyorsun? En alt kata inecek o, çık. Oğlum şimdi gelecek lan. Al. Ayak sesimizi de Ne dedi bu? Hey. Çıkma. Kafam kurtu gelecek. Tam da çıkıyordum arkadaşlar. Tam geldi. O zaman. Ertuğrul abi Sağ olun. şu anlık gidiyor. Dibimizde arkadaşlar fark ettiniz mi? 14 dakika oldu arkadaşlar. Buradan bay bay ikinci bölümü çekebiliriz. Aynen 4. bölüm gelecek. Bu 3.'üydü. Hepinize